Hello, check, check. Meic guayna sw dau khou ni. Gaanvmei khou, oh, oh, gaanvmei khou, oh, suan khou gaanvmei khou, Israel khou, suan khou gaanvmei khou, Israel khou, suan khou, Augustine rui salou e. Lu nsuanmei hei rav kalum kaneimei kum the. Tabui swna Augustine rui hei lat kaeng hei kau khou bam tu cho. Kalam thu, kakhang, kakhanloumei hei, kapui tuang ravsuai tei, kamuang rui kumna, Hail Mary, Hail Ave Mariam suai bammei tei kamei king khou de mak khe tiki, Hail Mary tei nsuan bammei tei kakhang king khou the. Kapui tuang ravsuai hei, kamuang rui sa mak khe, tiki lu khou swna, kakhang kiu kakhan mak khe, kapui tuang ravsuai hei lu kummei ding the ni, katuang ravsuai hei kangammei hak ding the ni, twna Augustine rui kumna salou pi la the, lu nsuanmei hei rav kalum kaneimei kummei the, twna Augustine rui salou pi tuang the. Hei zaeng khou rui, ai atuang pary, ravthau nimei hu khou tan, lu kakiang na sini kumna suan samlou ni ra pi tuang. Hei na ram na, Jesus Youth, under the leadership, niw rui nzianmei Reverend Father Nicholas Kamei, aniu tuang team tam pai na dai ni thun tu e, lu nsuanmei hei na ga ding e ni, aniu kathiu ni ding e, ryanra bam ti sini, aniu khang ryanramei tei ama ni na, hei zaeng, lu suan siu, Kathiu sw u, kasuam sw u, kazik sw u, alaeng sw u twmei tuang lu aniu suanlou kan the, koi ku e. Ai hei, ramei tuang akaeng hei. Aniu Catholicmei phuamling khou, pui nunc rui, aniu tuang functions khatni role twmei lam tei khatni na raclou o, request sw thei lana, ai hei kumna rav kei puni the. Rav kei nimei hei, Bible tuang perspective, Old Testament tuang perspective khou rui na the, tiki New Testament tuang perspective khou rui na, kariulou lana, singzu kumna kasiamhlou lana, tugay na kasiamhlou raclou o twna request sw pi zaeng khou rui, ai singzu kumna kasiamh kei puni the. Ntailou gaymei puni thay mak ge, tingkai swlou gaymei puni thay mak ge, ki, tu kei ra khou, tu thu tugay puni the. Revelation chapter 3. Revelation chapter 3, kalang nsui tuang lakaeng tei aniu thay rey nang kage nai the. Singzu hei tugay khou twmei tei khat taeng kage nai na. Taimei na twmei sa the ngari. Hei tei kage nai the. Kummei zaeng khou rui daw keng kei nimei lakaeng aniu rui kahawna keng khang, tugayna keng khang, zanggayna keng khang, Revelation chapter 3, kalang nsui tei aniu kathay da khou. Heipui tuang Bible camp, 19 to 22nd November, Bible Center guay pat zay thay khou tho. Bible camp khou guang lana, Bible ni sin guang nang ma. Hei, Bible camp khou guang lana, aniu Bible sin guang mei thu, aniu hei, kakhang kanei nai the. Revelation 3:20 khou kumna sa e. Aniu rui na, latgay, lugay ta, aniu khou Ravguangc khou twmei hei, Kaipouc Jisu Khrista rui na, aniu tuang lungning kaikham pu khou ding lana kamei rui nsaw bam e. Aniu tuang lungning kaikham tei laanc patlou pui thei, Kaipouc Jisu Khrista rui na, aniu lungc khou gutlou lana, tu lana, zang lana, zip lana, nking lana, nsuan lana, lungclou puni twmei tuang lakaeng the. Ntaw aniu Bible bam nking kei nimei hei, aniu tuang lungning kaikham tei laalou khou de. Lungning kaikham laaloumei ganv khou, Ravguangc tuang lakaeng amu akhat rui ni, kumna ta preacher akhat rui ni, Ravguangc tuang lakaeng tei, kumna sa pa bam khou hei, nangniw khou, nangniw pheyban sw ni nai puni, nangniw pi sw ni nai puni, nangniw bum gay makmei ni nai puni, hei guay tei hei ni, Ravguangc rui tikuak tigaylou puni. Lwmdai. Lwmdai. Nangniw tuang theme, the word of God is alive and active. Thay na, Ravguangc tuang lakaeng hei ringc e twmei tuang theme nangniw hei bam khou bam the. Nangniw rui, nangniw tuang lungning kaikham tei laanc patlou khou, Ravguangc tuang lakaeng guloumei ganv khou, nangniw ta tikuak tigay puni, lwm o. Mark chapter 11. Mark chapter 11, kalang sui padeih kum hylou e. Nangniw rui na lwmna nkingloumei, nangniw rui na lwmna huayloumei tei Ravguangc rui tiilou the twna lwm tho. Lwm ni thei nangniw khang tiilou bam ti khou ni thei. Lwm tu kage nai. Lwm tu kage nai. Lwm de, ai sa ta nimei tuang lakaeng guay the, lwmlou ta thu, atuang lakaeng khou na ram the ai sa nimei. Bible quotation ai quote swna ai nangniw sa pary ra puni. Hei tuang lakaeng tei nangniw ta tikuak tigaylou puni diu. Hei na ram mak nga, nangniw tuang role phuamling khou thei diang siak siang na, thaymei ganv hei, aniu tuang phuamling hei kakhun nai the. Maansei rui zaucloumei ganv khou, hei ding e, Khristian pui swmei nunc kiu twna thay bam kan diu khang, aniu nking sw nkinglou khou. John tuang gaychamv khou chapter akhat, kalang akhat khou kumna salou e. Thourai khou latkaeng. Hei ta tei latkaeng. Bible twmei tei latkaeng. Kaeng twmei tei ni latkaeng. Thourai khou latkaeng nai khwan e. Latkaeng tei Ravguangc khou nai khwan e. Latkaeng tei Ravguangc the. Tabui latkaeng? Bible tuang latkaeng ti sa. Thourai khou latkaeng nai khwan e. Latkaeng tei Ravguangc khou nai khwan e. Latkaeng tei Ravguangc the. Kumna latkaeng tei maansei na swna aniu pang khou kailungclou the. Thow tei cho latkaeng kiu? Jisu Khrista. Heipui, heipu tuang latkaeng ti hei aniu kathay kan the. Katuang latkaeng tei kamei khin di the. Maansei na rui, Father Bosco rui na Holy Bible lam khou raclou kan e. Maansei na rui hi thu hylou tu de. Tiki maansei na rui hyloumei latkaeng tei katuang ningting khou rui hy tu ram phina. Tiki Bumaengh Nthanmei rui kasam khou rui thamna kaphay chum nganv kanuailoumei bu maansei akhat rui hy pui tuang the. Kum tipui zaeng khou rui Ravguangc tuang latkaeng hei ringhmei e. Baeng nei, baeng kanei, kamun kanei, it is like double-edged sword. Kamun kanei gaymei suang sini, gay tak tak e. Ravguangc latkaeng kum e twna aniu pa taw the. Hebrew chapter 4, verse 12. Jewish mei tuang culture khou, kumna ki thei Greco-Roman culture khou hei, thei dau tu, ntumei twmei ti hei, kaniw hei katinna karik laalou mak ge. Ai kaling sa ti de. Ai sa ni, Jewish mei tuang culture khou de, aniu Nruangmei tuang culture khou mei. Jewish mei tuang culture khatni Greco-Roman tuang culture khou hei, ntumei ti hei karik tiilou mak ge. Areas kathumh khou hei, ntumei hei kaniw khang access sw makmei kummei the. Ai salou ni. The first area, area rey liangmei, ntumei mak ge twmei tuang chwn, Jewish mei tuang culture khou kakhan bammei. First area, social life. Kumna guang kariumei bam khou hei, Jewish mei tuang culture ni thei, kumna guang kariu ngam ni tuang ram e. Ye, nangniw thau mak ge, nangniw guang kariu bam kha. Akhatna sini kaniw khang kaikham laalou ni tuang mei. Social life khou hei, Jewish mei tuang culture tu, ntumei ti hei mbang the. Pariu, nangniw bang pariu. Kai khou bam o. Kaikhun kamei taanv than thiak thiak bam o, bang pariu. Nangniw pi kum o. Jewish mei tuang culture. First area, mbang bammei. Kaneimei tuang area khou, now kau, now laumei ganv khou, mi thau nimei ganv khou, ntumei ti hei, kamei rui ningmei kai khou tiiguang nimei tuang the. There is no free choice of life to get married. Kummei tuang culture khou, rey khou, ntumei nunc the kum ding sw bam. Ryanra nunc lung e. Kathumhmei tuang area khou, inheritance. Aniu tuang puipu tuang sianam puni pu diu, kummei ta ramdui puni pu diu, kummei tuang inheritance tei hei ni ntumei nunc khang akhatna sini ti. Jewish mei tuang culture. Hei tei Old Testament tuang zuk khou the, Bible comparative ai salou tuang de, tina background ti thay khou la de. Old Testament tuang zuk khou the kumna ntumei hei ryanra sina lungc bam e. Ryanra sina, ai sa de tuang hei. Mixer sw de. Ryanra sina ntumei hei kumna lungc bam e. Maansei rui zauc kalumei ntumei hei kumna lungc bam e. Tiki Bible hei hei thau ra tu khou thu, reyliangmei Bible thau reymei, na niw sa di the, Genesis book hei hei thau ra tu khou hei, ntumei ta adih kam akumna lou kei bam tu cho, aniu tuang culture khou twna, Ravguangc rui kahaw mak khe twna, Ravguangc rui na Bible hei nimei pu khou inspiration tiilou the. Mi tuang culture, Jewish mei tuang culture khou hei, ntumei tei hei zauc keyna, aniu rui na ramh akhatna khang sini kakhatlou mak khe. Kumpui zaeng khou rui, nang rui abaanc sw tho, nang rui na abuak sw tho, nang rui na alungning sw tho, kumna nang hei lairik hy tho, twna lairik hymeipu khou Ravguangc rui ngam tiiloumei, power tiiloumei, heipu tu rui akumhmei hy bo. Genesis chapter 1, kalang 26, kalang 27 khou kumna kamei rui hy the. Ravguangc rui mansei na ta damhmei pary aniu thau reymei book khou tei pat tow. Tat khou gaanvmei khou, Khrista riu khou, tat